Mará na GCFI, nos tin un otro intenshon tambe. Nos tin awor aki 3 aña kaba, sí, 3 aña ku nos ta traha bui, yama FETs, pa tira den laman pa atraé piská. Asina nos piskadónan haña mas pan riba mesa pa nan kria nan famia. Bo mira ku e temporada ku nos traha promé FETs nan, hopi hende ta kue piská. Tin hende broma ku nan a kumpra un pick-up nobo ku sèn di piská. Tremendo. Esei ta e intenshon. Despues nos a pèrdè FETs nan, tur hende bolbe kai den abismo ku no tin piská. So awor ku nos a bolbe krea trobe kuater FETs, nan ta produsiendo, nan ta yòn ainda, pero nan ta bai bira mas produsiendo, produktivo, pero ta pa e piskadónan. Piskadó vooral, lokal i ku ta biba di peskeria. Nos a amplia pa mas piskadó pa ei, nos a amplia te hasta ku charternan por piska riba dje. Lastimamente nos no por yega na un kombenio ku charternan, ya nan tin ku bai sufri pèrdida, pasobra tin un momento ku nos a bisa ku nan no tin mas piska riba dje, pero e FETs ta produsí. Loke ku nos a splika, nos piskadónan, e FETs kosta 100. Esei nan promé, nos tin kasi 60 mil dòler pa nos traha. Awor ku nos traha kuater, dan ta ongeveer 5 mil, 60 mil atrobe. Dus nan ta kosta 100. Esei ta nifiká ku di un kaminda e 100 tin ku bini. Anto, di nos, afan komo kooperativa, un parti di esei tin ku bin dor di e membresia, un parti ta bin dor di e piskadónan ku ta paga e fee ku nos ta pidi di 300 dòler pa aña pa piska e buinan aki. Kiko ta pasa? E kos mas karu di konta di 5 mil dòler pa un, e kos mas karu ta kabuyanan. Bo ta paga mas opsèn, kabuya mas karu mes. Anto, kabuyanan bo tin den promé instante, promé bui nos buska kabuyanan te na Fransia. Awor ku nos a haña un negoshi na Merka, bende kabuya. E negoshi nos mes a bai serka dje. Nos bai serka dje, nos a splik'é kiko ta nos intenshon, nos a splik'é kon nos ta funshoná, kiko nos mester. Nos a yega na un laso di komprendementu kuné, di trabou, nos a bai haña kabuya sumamente mas barata, ku ta kombiní nos i ku nos ta buska den solo un tiru, nos bisa un container kompleto, na moda di bisa di kabuya. Di manera ku nos por sigui produsí FETs.